Bien, tenemos Deuteronomio capítulo 31, versículo 14 Deuteronomium hoofdstuk 31 vers hasta el 14 23. tot en met 23. Yo he puesto como título a esta predicación, se llama Determinación que aviva la obra de Dios. Vastberadenheid dat het werk van God opwekt. Ya determinación sigue sumando a nuestras vidas responsabilidad. Vastberadenheid speelt een deel in ons leven. Pero eso no lo digo yo. Maar dat zeg ik niet. Yo no quiero sumar responsabilidad sobre tu vida. Ik wil geen verantwoordelijkheid Es Dios aan u quien te quiere geven. sumar esa Het is responsabilidad. God die u die Él verantwoordelijkheid wil sabe los overdragen. dones que nos ha dado Hij weet en kent de gaven die hij ons gegeven heeft. y si algo en verdad se pone mal, En als iets slecht begint te worden, es cuando no usamos los dan dones. is dat op het moment dat wij onze gaven niet Así que en gebruiken. esta tarde Él está para Dus ayudarnos vanmiddag is hij om ons te a helpen, determinar. om vastberaden te zijn. Necesitamos determinación en We esta hebben tarde. vastberadenheid nodig vanmiddag. La palabra de nuestro Dios dice en el capítulo 31, versículo Laten we 14. lezen. Y Jehová dijo a Moisés, he aquí se ha acercado el día de tu muerte. Llama a Josué y esperad en el tabernáculo de reunión para que yo le dé el cargo. Fueron pues Moisés y Josué y esperaron en el tabernáculo de reunión. Y se apareció Jehová en el tabernáculo en la columna de nube, y la columna de nube se puso sobre la puerta del tabernáculo. Y Jehová dijo a Moisés, he aquí tú vas a dormir con tus padres, y este pueblo se levantará y fornicará tras dioses ajenos de la tierra a donde va para estar en medio de ella. Y me dejará e invalidará mi pacto que he concertado con él. Y se encenderá mi furor contra él en aquel día, y los abandonaré y esconderé de ellos mi rostro, y serán consumidos. Y vendrán sobre ellos muchos males y angustias, y dirán en aquel día, no me ha sobrevenido estos males, porque no está mi Dios en medio de mí. Pero ciertamente yo esconderé mi rostro en aquel día por todo el mal que ellos habrán hecho, por haberse vuelto a dioses ajenos. Ahora pues escribió este cántico y enséñalo a los hijos de Israel. Ponlo en boca de ellos para que este cántico me sea por testigo contra los hijos de Israel. Porque yo les introduciré en la tierra que juré a sus padres, la cual fluye leche y miel, y comerán y se saciarán, y engordarán y se volverán a dioses ajenos, y les servirán, y me enojarán e invalidarán mi pacto. Y cuando les viniere muchos males y angustia, entonces este cántico responderá en su cara como testigo, pues será recordado por la boca de sus descendientes, porque yo conozco lo que se proponen de antemano, antes que los introduzca en la tierra que juré darles. Y Moisés escribió este cántico aquel día y lo enseñó a los hijos de Israel. Y dio orden a Josué, hijo de Nun, y dijo, esfuérzate y anímate, pues tú introducirás los hijos de Israel en la tierra que juré, y yo estaré contigo. Aleluya. Lo primero que tenemos que ver acá Het eerste wat wij hier zien es todo el cuadro completo. is de hele context. Si queremos ver o hablar de avivamiento, Als wij willen zien of spreken over opwekking, necesitamos definir algunos conceptos. moeten wij enkele concepten definiëren. Yo no sé si alguna vez usted se ha encontrado con esto, Ik weet niet of u dit ooit bent tegengekomen. pero yo he escrito algunos conceptos que tienen que ver con determinación. Maar ik heb sommige concepten opgeschreven die te maken hebben met vastberadenheid. Es importante que cuando leamos los conceptos de determinación, Het is belangrijk dat wanneer wij dit lezen, usted siga manteniendo la historia en su mente y en su corazón. u dit verhaal in uw hart en in uw hoofd vast hebt. Una pregunta que podemos hacernos antes de leer los conceptos En de vraag die we kunnen stellen voordat we de concepten delen, es: ¿qué es Deuteronomio? is wat is Deuteronomium? ¿Dónde se dieron todas estas palabras? Waar werden deze woorden gegeven? Yo creo que Deuteronomio nos tiene que interesar a todos nosotros. En ik geloof dat dit ons allemaal moet boeien. Porque aunque Dios habló a Moisés y a Josué, Want ook al sprak God tegen Mozes en hay Joshua, palabras para ti y para mí todavía allí en zijn ese er ook libro. woorden voor u en voor mij. Hay cosas interesantes que usted y yo tenemos que Er saber. zijn interessante dingen die wij moeten weten. Porque allí hay un cuadro Want daar is een beeld de algo que va a suceder, van iets dat er zal gebeuren. de algo que ya Dios preveyó, Iets dat God al heeft pero voorgeschreven. también algo
glorioso que va a maar ook acontecer iets glorieus dat zal gebeuren. si prestamos atención a todo lo que Als está wij allí. aandachtig zijn naar alles wat hier staat. Por eso determinación. En daarom vastberadenheid. Escribí acá como en primer lugar dice, es Heb ik una geschreven? decisión constante Een constante besluit para un propósito en el cual se es perseverante. voor een doel waarin je volhardend moet zijn. O sea, una decisión. Dus een besluit. Número 2 dice valor a través del cual Nummer 2, moed. la persona toma decisiones con alto grado de confianza y Waarmee seguridad. de persoon beslissingen neemt met volle trouw. Y número 3 dice, En nummer 3, es un valor que caracteriza Het a is een un moed. tipo de persona. dat iemand laat zien hoe hij is. 3 conceptos que están allá. 3 concepten die wij hier zien. A mí me gusta mucho el segundo, En ik hou van de tweede. porque el segundo prácticamente lo reúne a todo. Want de tweede vat samen wat het Espero drie que usted zegt. lo haya escuchado. En ik hoop dat u het hebt De geluisterd. todo modo, usted puede buscar estos conceptos Of u kunt het ook zoeken en su diccionario y ahí va a in aparecer. uw woordenboek. A veces creemos, ¿verdad?, que determinación Soms geloven wij dat vastberadenheid es algo que está allí como para que se active o sea, solo, de manera sola. iets is dat vanzelf gaat. Pero no es así. Maar het is niet zo. Porque cuando hablamos de determinación, Want wanneer wij spreken over habla vastberadenheid, de decisión constante spreekt over een constante beslissing. y habla de valor también. En ook over moed. ¿Puede repetirlo conmigo? Kunt u het Decisión met mij constante herhalen? Een constante beslissing y valor. en moed. Y si usted quiere saber quién es Dios, En als u wilt weten wie God is, hay que tener decisión dan constante. moet je constant Y beslissingen valor nemen también. en ook moed hebben. Hay muchas cosas que Dios te va a pedir, Er zijn vele dingen die God van ons que zal Dios vragen. nos va a pedir. Dat God ons zal vragen. Y tenemos que darle una respuesta. En wij moeten daar een antwoord op geven. Y le voy a decir por qué. En ik zal u vertellen waarom. Cuando yo oro a Dios, Wanneer ik bid tot God, espero una respuesta inmediata de Dios. dan verwacht ik onmiddellijk een antwoord van God. Pregunto en esta tarde, ¿es así? En mijn vraag is het zo? Cuando Ja usted of va a la nee? presencia del Señor, Wanneer u voor het aangezicht van God komt, usted espera una respuesta inmediata. verwacht u onmiddellijk een antwoord? Nos desesperamos cuando algo no llega. En we worden onrustig op het moment dat iets Y niet komt. pensamos que esto requiere de más valor, En denken dat dit meer moed van ons eist. de más decisión de mi parte. Van meer vastberadenheid. Yo no sé usted, pero cuando yo me encuentro en una situación como En esta, wanneer ik mij in zo'n situatie bevind, me desespero. dan word ik onrustig. Y me propongo y le digo, Señor, hasta que tú no En dan respondas, zeg ik, Heer, tot u geen antwoord geeft, no suelto este clamor. zal ik dit smeekgebed niet stoppen. Al principio In het begin no lo veía así, zag ik het niet zo. pero recuerdo en una oportunidad, Maar ik herinner mij ooit, estando en un país X, terwijl ik in een land was, la situación que estábamos presentando en ese lugar no eran todas favorables. en de situaties die waren niet goed, die wij aan het meemaken waren daar. Yo no iba como turista. Ik ging niet als toerist. Yo no iba para hacer una cosa superficial. Ik ging niet om iets zomaars te doen. Tampoco iba solo. Ik was ook niet alleen. Y yo creo que esto es lo bueno. En ik geloof dat dit het goede is. Y de repente en el país donde En estábamos, plots het land waarin we waren, en ese país empezaron a suceder in cosas dat land begonnen er dingen te gebeuren. que yo escojo la palabra del Señor En ik pak het woord van God y digo, Señor, en zeg, Heer, si tú dices que yo guarde tu mandamiento, als u zegt dat ik uw geboden moet porque algo va a houden, pasar con ese omdat mandamiento, er iets zal gebeuren hiermee. si tú dices que te sea fiel, Als u mij vraagt om trouw te zijn, si tú dices que deje mi país para salir a otro en als u país mij vraagt om mijn land te verlaten, om naar een ander land y te gaan, estoy aquí por obediencia, en ik hier ben uit gehoorzaamheid, entonces ¿cómo es posible dan hoe is het mogelijk que la situación que se me presenta en dat este de momento situatie waarin ik mij nu verkeer no concuerda? niet in overeenstemming is? Yo nunca le eché la culpa a Dios. En ik gaf God nooit de schuld. Simplemente entendí algo. Simpelweg begreep ik iets. Necesito determinación. Ik heb vastberadenheid nodig. Necesito poner decisión constante y Ik valor. moet constant een besluit nemen, vol met moed. Hay momentos en los que Dios nos va a pedir eso. En er zijn momenten waarin God ons dit zal vragen. Haz un stop en tu vida En doe dan een stop in je leven. y comienza entonces a buscar lo que yo quiero que En tú busques. begin te zoeken wat God wil dat u zoekt. Ya habíamos pasado por otros países We waren al langs andere landen gegaan. y probablemente la experiencia en esos En países waarschijnlijk waren de ervaringen in die landen, nos daba a nosotros, como quien dice, la autoridad gaven ons autoriteit o quizás el conocimiento previo of de kennis die we hadden ervaren
para entonces saber qué vamos a hacer en ese om siguiente te país. weten wat wij in het volgende land zouden moeten doen. Pero muchas veces no es así. Maar vaak is het niet zo. Así que Dios me llevó a una confrontación. Dus God bracht me naar een confrontatie No le reclamé nada, en ik vroeg hem niks. porque estoy seguro que si le reclamo Of gaf pierdo. hem de schuld niet, omdat ik weet dat ik niet moet Así doen. que le diga al Señor lo siguiente. Dus ik zei het volgende. Si tú realmente quieres que yo tenga decisión constante y Als u valor, werkelijk wil dat ik moed heb en constante beslissingen maak, te voy a buscar. dan zal ik u zoeken. Y venían a mi mente cantos como a lo mejor pueden venir a la mente de En usted. lofliederen kwamen in mijn hoofd. Ese tema que dice o ese canto que dice, Dios no nos trajo hasta aquí para volver God atrás. heeft ons niet tot hier gebracht om achteruit te gaan. Y dije, Señor, mientras no lo vea, te busco. En ik zei, Heer, terwijl ik het niet zie, ga ik u Y zoeken. decidí entonces paralizar todas las actividades que estábamos En ik haciendo. had besloten om alle activiteiten die we aan het doen waren stop te zetten. Y como ya he orado En omdat ik al gebeden had y nada sucede, en niks gebeurde, entonces voy a hacerlo de otra manera. dan zal ik het anders doen. Voy a agregarle a mi oración Ik zal mijn gebed ayuno. vasten. Yo creo que algo Erbij tiene que doen. suceder. En ik geloof dan dat er iets zal gebeuren. Y empezamos también a correr la voz en diferentes En we lugares. begonnen dit mee te delen in verschillende plekken. Está pasando un viento muy recio por nuestras En er vidas. kwam een harde wind in ons leven. Pero hay un pueblo al que tenemos que llegar. Maar er is een volk die wij nog Y moeten si esta benaderen. situación no se resuelve, En als deze situaties niet opgelost worden, entonces tendremos que tomar una decisión. dan moeten wij een besluit nemen. Pero estamos comprometidos. Maar we hebben een verbond gesloten met Y de Heer. decidí entonces orar, En ik besloot om te bidden, ayunar. om te vasten. Pero déjeme decirle que en cada vez que yo aplicaba oración y ayuno, En telkens als ik deze twee combineerde, le decía a Dios, háblame. zei ik tegen God, spreek tot No mij. quiero soltar aquí la toalla. Ik wil hier niet alles stoppen. Las comidas que prepara esta nación, Het eten dat dit land mij geeft hablando de aquella nación, en spreken naar een andere son natie ricas. zijn Y ayunar aquí es difícil. lekker. En hier vasten is moeilijk. No me atrevo a salir a las calles. Ik durf niet om naar buiten te Pero me gaan. tocaba paralelo a esto tener que asumir responsabilidades. Maar ik moest verantwoordelijkheden dragen. Así que llegó el momento entonces que salía Dus het moment kwam dat ik naar buiten moest y gaan regresaba. en ik terugkwam. Y en verdad mi estómago, usted sabe cómo se pone el estómago cuando se ayuna, ¿verdad En que je sí? weet wat ons maag met ons doet op het moment dat wij Y a medida vasten. que los días En pasaban, naarmate de tijd voorbij como ging, más debilidad viene sobre nuestras vidas. dan komt er meer moeilijkheden. Pero es allí en el punto exacto Maar het is daar precies donde Dios nos quiere tener. waar God ons wilt hebben. Porque Él ha dicho que desde la nada Él Want hará hij heeft algo. gezegd dat uit het niets hij iets zal doen. Él ha dicho que las cosas Hij heeft pequeñas, gezegd yo dat de kleine me estoy dingen, rindiendo delante de Él. en ik geef mij over aan hem. Él ha dicho que las cosas pequeñas en sus Hij heeft manos, gezegd dat de kleine dingen in zijn proezas handen Él hará. grote dingen zullen worden. Y así que decidimos entonces buscar Dus allí wij por varios besloten días om daar gedurende dagen te zoeken hasta que llegó la respuesta. tot het antwoord kwam. Determinación y Vastberadenheid valor. en moed. Así que tenemos delante de nosotros Dus voor ons hebben wij la oportunidad de kans, de poder conquistar todo aquello que Dios ha determinado para tu vida. alles wat God in onze handen heeft gelegd, Yo te no sé si usted me veroveren. escuchó bien, Ik weet niet of u goed heeft pero geluisterd. cuando usted no encuentra una cosa por un lado, Maar op het moment dat u iets van een la kant podemos buscar bevindt, con otra fórmula también. kunnen wij ook met een andere formule No estoy zoeken. hablando de fórmulas, usted sabe, Ik humanas. spreek niet over menselijke formules. Estoy hablando al contrario de fórmulas que no son Ik humanas. spreek over onmenselijke. Porque ningún hombre las ha pedido. Want geen mens heeft dit gevraagd. Estoy hablando de la manera en la que Dios ha hablado. Ik spreek over de manier waarop God gesproken Cuando Él heeft. habla a nuestras vidas Wanneer God spreekt tot ons y leven. nosotros ponemos en función lo que Él ha hablado, En wij doen wat hij van ons estoy vraagt seguro en zegt, entonces que el propósito lo voy a dan alcanzar. weet ik zeker dat ik het doel kan behalen. Así que mirando esta historia, Dus kijken naar dit verhaal. la historia de Josué y de Het Moisés, verhaal van Joshua en Mozes. yo no sé si usted la observó completa Ik mientras weet niet of leíamos, u het observerend hebt kunnen luisteren. pero fíjese algo, lo que dice Maar allí, kijk iets. acabar el periodo de alguien De tijdperk gaat voorbij van iemand, para empezar un nuevo periodo. zodat het andere begint. Era como cerrar un capítulo en Het una was alsof persona je een hoofdstuk sluit para empezar el capítulo con otra persona. om het hoofdstuk te beginnen met een andere persoon. Cuando yo veo esta historia de manera completa, En wanneer ik kijk naar dit verhaal, entonces me compleet, doy cuenta de algo. dan zie ik iets. Y es que Dios está determinado. En dat is dat God vastberaden is. Me encanta cuando Él le habla a Moisés En ik hou ervan wanneer hij tot y Mozes le habla a spreekt Josué.
en tegen Joshua. y les dice, En zegt tegen yo hem, voy a introducir este pueblo ik zal dit volk en la introduceren tierra que prometí a in sus het land padres. dat ik onder ede heb beloofd En aan je pocas voorouders. palabras, In andere woorden, con ustedes met jullie o sin ustedes. of zonder jullie zal ik dit doen. La determinación de Dios. Vastberadenheid van God. Y yo aprendo de esto, En ik leer van dit es que nuestro Dios siempre va para adelante. dat God altijd vooruit gaat. Él quiere que realmente nosotros podamos disfrutar Hij wil dat wij kunnen genieten de su presencia van cercana, zijn aanwezigheid de esa determinación que Él tiene. en van de vastberadenheid die hij heeft. Y por eso Él habla de esta forma. En daarom spreekt hij op deze manier. Yo miraba la historia y dije, Señor, Ik keek naar het verhaal en ik zei, Heer, gracias a Dios que yo no era Josué. dank u wel dat ik Joshua niet was. Porque en verdad la experiencia que hemos vivido en el caminar, Want werkelijk, het verhaal dat we hebben moeten meemaken, nunca me has dicho qué cosas van a pasar en aquel lugar. heeft u mij nooit verteld wat voor dingen er zouden gebeuren. Porque si tú me dices qué va a suceder, Want als u mij had verteld wat er zou gebeuren, entonces quizás yo de antes diga que no voy. dan zou ik gezegd hebben dat ik niet Pero daarheen fíjese zou lo que gaan. pasa en la vida de Josué. Maar kijk wat er gebeurt in het leven van Joshua. Hay tres factores allí que se presentan Er zijn 3 punten die we zien de manera difícil para Josué. op een moeilijke manier voor Joshua. Para Moisés Voor Mozes era una cosa muy, digamos, sencilla. was het iets simpels misschien. Aunque en su corazón había un deseo, Ook al had hij een verlangen in zijn hart. pero Dios no permitió que el deseo de Moisés prevaleciera. Maar God liet niet toe dat zijn verlangen voorbij zou Moisés, gaan. vas a morir. Mozes, je zal sterven. Ahora levántame a Josué. En laat nu Joshua opstaan. Y yo voy a introducir todo este En pueblo ik zal dit heel volk introduceren, dirigido por Josué. geleid door Joshua. Determinación. Vastberadenheid. Allí encontramos En daar zien wij que Josué tiene tres factores que están en su contra. dat Joshua 3 dingen heeft die tegen hem Número zijn. uno, la figura de Moisés Nummer 1, Mozes zelf. es bastante relevante para el pueblo de Israel. Want die is belangrijk voor het volk van Israël. Mirarse como mi persona a la altura de un Moisés Mijn persoon vergelijken met die van Mozes no era sencillo para un Josué. was niet makkelijk voor een Joshua. Hacerle frente a toda esta labor Dit allemaal onder verantwoordelijkheid nemen no es sencillo para is mí. niet makkelijk. Tengo un Moisés. Ik heb een Mozes, Aunque ya escuché la noticia, ook al heb ik het nieuws al gehoord. Moisés va a morir, Mozes zal pero el sterven, pueblo recordará los hechos de maar het Moisés. volk zal zijn handelingen herdenken. Número dos, En nummer 2, los hechos en los que caería el pueblo cuando entraran en la tierra de prometida, handeling waardoor ze zouden vallen op het moment dat ze komen in het land. hablaban a Josué Die spraken tot Joshua de un tiempo complicado, over een tijd dat in moeilijkheden bevond. un tiempo bastante desafiante para él. Een tijd die uitdagend was. Pero allí me encanta mucho, Maar ik hou hiervan. porque cuando Dios habla algo, Want wanneer God iets zegt, Él nos da la opción si queremos cumplirlo. geeft hij ons de optie of wij El dit willen deseo de nakomen. Dios es que nosotros siempre le cumplamos Het verlangen van God is dat we altijd en todo antwoorden lo que Él nos dice. in alles wat hij van ons vraagt. Así que Él le presenta el caso bien. Dus hij stelt dit voor aan hem. Y el tercer punto era, En het derde punt was, vas a dirigir a un pueblo je zal een volk leiden totalmente obstinado. die helemaal tegen mij is. Yo nunca había escuchado la palabra obstinado. En ik had nooit het woord obstinado gehoord. O las veces que la he escuchado, Of de keren dat ik het heb gehoord, siempre ha sido was het altijd en un sentido negativo. in een negatieve zin. Recuerdo una vez una persona que me dijo, Ik herinner me iemand die zei, tú lo que eres es una persona obstinada. je bent een persoon die eigenzinnig is. Y yo había entendido por obstinado En ik dacht dat eigenzinnigheid a alguien que ya está hastiado de la vida, iemand was die het leven zat que is. está aburrido, Die geen zin meer que heeft. ya no sabe qué hacer. En die niet weet wat hij moet doen. Es como que ha probado de todo Alsof iemand van alles heeft geproefd. y lo que le queda es morir. En het enige wat hem te wachten O staat sea, is en pocas sterven. palabras, alguien rebelde. Dus in andere woorden, iemand die rebels Pero cuando is. yo busqué la palabra obstinado, Maar toen ik naar het woord eigenzinnig tiene gezocht, otra connotación. heeft het een andere Este betekenis. pueblo estaba determinado. Dit volk was vastberaden. Y en el capítulo que leímos, En in de hoofdstuk dat we lazen, asegura allí, verzekert ons, Dios diciendo, este pueblo Dat ya God zegt, sé de antemano lo que va a hacer. ik weet al wat dit volk zal doen. Hermano, ante estas tres cosas, En we zien 3 dingen cualquiera nos podemos detener. en we zouden ons dan kunnen tegenhouden.
No es voor deze sencillo drie llevar a dingen. un pueblo Het is niet makkelijk om een volk te leiden con estas tres met características. deze 3 eigenschappen. Pero te traigo buenas noticias en Maar esta ik breng tarde. goed nieuws voor u vanmiddag. Sabes que cuando Dios da una responsabilidad, Wanneer God een verantwoordelijkheid geeft, Él no te va a dejar ir solo. dan zal hij je niet alleen laten gaan. Él va a ir contigo donde Hij Él zal te va a met mandar. u gaan waar de plek waar hij u Él te ook va a heen proveer stuurt. las herramientas Hij zal u de gereedschappen para que geven. tú puedas lograr el u objetivo. het doel kan behalen die al hij cual tú gezegd vas. heeft. No sé si usted me entendió bien, Ik weet niet of u mij begrepen hebt. pero a mí me alegra estas cosas. Maar dit geeft mij A mí me vreugde. motivan estas cosas. Dit motiveert mij. Porque las veces que hemos decidido ir a lugares Want de keren dat wij besloten hebben om naar plekken te donde gaan no conocemos a nadie, waar wij niemand kennen, vemos cosas maravillosas zien wij suceder. wonderbaarlijke dingen gebeuren. Vemos cosas gloriosas aparecer, zien venir, glorieuze dingen descender sobre nuestras vidas. Die in ons leven komen. Así que Moisés, Dus Mozes, Josué, Joshua, el pueblo de Israel, het volk van Israël. ahora Dios delega sobre Josué Nu zegt God la tegen Joshua responsabilidad en geeft hem de de seguir verantwoordelijkheid adelante con lo que tiene que om ver con vooruit su te obra. gaan met wat te maken heeft met zijn werk. Yo a veces pensaba viendo un poco porque empecé a leer todo Deuteronomio En soms dacht ik, omdat ik begon te lezen, y decía, Señor, ¿no era más fácil Heer, zou het niet makkelijker geweest zijn hacerlo de otra manera? om op een andere manier te doen? Pero Dios, Él no va a cambiar su estilo, no va a cambiar. Maar God zal zijn sus stijl niet dichos. veranderen. Él tiene una personalidad Hij heeft een persoonlijkheid. y Él no la va a cambiar. En hij zal deze niet Él sabe veranderen. realmente lo que funciona. Hij weet werkelijk wat Y werkt. me encanta esto. En ik hou ervan. Porque algo que tenía que tomar Josué en el momento era Want iets wat Joshua moest nemen op dat confianza en moment Dios. was vertrouwen in God. Necesitamos confianza en Dios We moeten vertrouwen hebben in para God. hacer cosas que nadie quiere hacer. Om dingen te doen die niemand wil doen. Así que Josué determinó Joshua was vastberaden asumir la om responsabilidad. deze verantwoordelijkheid op zich Yo te quería nemen. tocar estos puntos En ik wilde deze punten met jullie delen. para que usted sepa que por donde usted pasa muchas veces, Zodat u weet dat waardoor u heen gaat, no solamente usted lo está pasando. u niet de enige bent die dit moet meemaken. A veces tenemos situaciones de personas que vienen Vaak hebben wij situaties van personen die y komen presentan una historia en ze leggen een verhaal voor como que ellos son los únicos que están pasando eso. alsof ze de enige zijn die dit moeten Y meemaken. tenemos que llorar con ellos allí. En we moeten huilen met ze. Pero yo creo que no debe ser así. Maar ik geloof dat het niet zo moet Yo lo que zijn. tengo es que ir a la escritura Ik moet naar de geschriften gaan y saber algo que Dios también ya hizo en la antigüedad. en weten wat God gedaan heeft in de oudheid. Esto me ayuda a mí a saber dónde estoy parado, En dit helpt mij om te weten waar ik in mij bevind. saber el tiempo que estoy viviendo. Weten welke tijd ik in leef. Y yo cobro fuerza cuando puedo leer estas En historias. ik haal kracht uit deze Y verhalen. puedo decirle a Dios, así como tú estuviste En ik con kan Josué, zeggen, God, zoals u met Joshua bent estarás geweest, conmigo también. zult u ook met mij zijn. Así que nunca habrá un no de mi Dus parte. nooit zal er een nee van mij uitkomen. Donde tú me digas que vaya, Waar u mij vraagt te gaan, allí iré. daar zal ik ¿Sabes gaan. por qué yo quiero ir allí? En weet u waarom ik daarheen wil Porque la gaan? obra de Dios es grande. Omdat het werk van God Y groot necesitamos is. hacer la obra de En Dios. we moeten het werk van God Yo doen. tengo que entender que la obra de Dios es Ik amplia. moet begrijpen dat het werk van ¿Sabes, God breed is. ¿Sabes por qué es amplia? En weet u waarom deze breed Yo no is? sé dónde te convertiste tú, Ik weet niet waar u bent bekeerd. pero yo sé dónde me convertí yo. Maar ik weet waar ik Pero ben también bekeerd. sé algo. En ook weet ik Yo iets. sé dónde empezó la salvación. Ik weet waar de verlossing Y begon. no fue en mi tierra, En het was niet in pero mijn desde la land. tierra donde empezó, Maar vanuit het land waar Dios het dijo, begon, hay que llegar a Venezuela. zei God, het moet het Hay que Venezuela llegar a komen. México. Het moet naar Mexico Mi komen. obra es grande. Mijn werk is Y estoy groot. seguro que Dios habló a muchas En ik weet personas zeker dat God tot y velen pocos sprak. hicieron su labor. En weinig deden Muchos zijn se werk. llenaron de miedo Velen kwamen met angst. y no fueron. En gingen daar Pero niet gloria a heen. Dios por los que Maar fueron. glorie aan God voor de Porque a moedigen die causa de su gingen. obediencia, Want dankzij de gehoorzaamheid aquí van estoy anderen yo. ben ik vandaag Aquí hier. está usted. Bent u vandaag Y si hier. esto sucedió en aquel En momento, als dit gebeurde op dat yo solo moment, tengo memoria de cuando el evangelio entró a mi dan país. kan ik niet alleen herinneren op het moment dat de Y verlossing se in mijn habló de land kwam. gente, quizás gente común, gente sencilla. Er werd gesproken over gewone No se mensen. habló de gente elocuente, Er werd niet gesproken over helden. ni gente que tenía toda la capacidad y la posibilidad de Of poder hacer mensen una die alle obra. capaciteit hadden om een werk te doen. Solo se habló de gente que Nee, creía que Dios er werd era gesproken over suficiente mensen dat dachten dat God para genoeg bendecirles is en ese lugar om hen te zegenen waar y ze para ook avivar zijn su obra. en zijn werk te laten bloeien. Hay algo más que quiero compartir. Er is nog iets dat ik wil delen.
Si volvemos al punto anterior, Als we teruggaan naar het vorige yo punt, quiero invitarte es a que no te detengas wil ik u uitnodigen om niet te stoppen en cuáles son las exigencias. en te weten wat er van je verwacht wordt. Detente solamente Stop alleen en saber que Dios será fiel om contigo, te weten dat God trouw zal en que zijn Él será met u. suficiente, En dat Hij genoeg zal en zijn. que Él va a estar En contigo. dat Hij u zal Y bijstaan. aunque tú veas todo oscuro y todo En gris, ook al ziet u alles op zijn Él kop, hará que ese lugar sea Hij zal alumbrado. maken dat Él- er licht komt Él waar hará u tu bent. entorno distinto. Hij zal uw omgeving anders Algo que maken. estamos haciendo todas las mañanas en nuestra casa Iets wat wij dagelijks en in de morgen doen bij es ons orar a thuis, Dios por nuestro vecindario. is bidden voor God voor ons beurt. Estamos buscando una forma de poder entrar a al vecindario. We zoeken een manier om hier te komen. Usted sabe que a veces no es fácil llegar y tocar una puerta, En u weet dat het soms niet makkelijk is om zomaar aan een deur te kloppen. pero yo sé hasta dónde la obra de Dios ha llegado. Maar ik weet tot waar het werk En mi van God casa gekomen está la is. obra de Dios In mijn huis bevindt zich y het Dios werk la van quiere God. extender a mi En vecindario. God wil het uitbreiden in mijn buurt. Así que yo he mirado todo mi vecindario. Dus ik heb naar mijn hele buurt He gekeken. calculado la hora en que se van algunos Ik heb gezien hoe laat sommigen y heen he gaan calculado la hora en que vuelven algunos. en sommigen terugkeren. Pero déjame decirte, En laat me u zeggen, no es porque yo sea curioso, het is niet omdat ik es nieuwsgierig porque ben. yo necesito entender lo que hay a mi Het is omdat alrededor. ik moet begrijpen wat in mijn He omgeving aprendido is. mucho de las preguntas que ellos me han Ik hecho. heb geleerd van de vragen die zij Sabes, mij cuando gesteld llegamos hebben. allí al vecindario, Weet u, toen we daar kwamen, ellos nos preguntaron in un onze buurt, montón de cosas. vroegen zij ons veel dingen. Y yo dije, son cosas En ik personales. zei, maar het zijn persoonlijke ¿Por qué las dingen. preguntan? Waarom stellen ze deze Y dan? llevé estas preguntas En in deze a otra vragen, persona que ya se las habían hecho. een andere persoon die het al Y gesteld esta had. persona me dijo, En dit persoon zei es que tegen ellos mij, quieren tener seguridad de quién vive allí. zij willen zeker zijn van welk persoon er Ellos leeft. quieren saber si es buena o no es buena, o Zij se willen puede, es weten fiable o no of fiable het quién een vive allí. vertrouwelijk persoon is of niet. Ah, entonces yo Oh. aprendo. Dus dan leer ik ook. Ahora yo me he puesto entonces en la tarea, Nu heb ik de taak voor mezelf genomen. no les voy a hacer preguntas, Ik zal ze geen vragen stellen. les voy a llegar a su casa. Ik zal thuis Y komen bij déjame hen. decirte algo. En laat me u één ding zeggen. Una noche, una mañana, Op een ochtend viene un sueño a mi vida. kwam een droom. Y el sueño era, Omar, escribe esto. En de droom was, Omar, schrijf Y dit op. sabes que una tarjeta de presentación. En het was een kaartje, een visitekaartje. Ajá. Y tú la vas a poner allí, me llamo fulano de En tal. je zal schrijven, ik heet Sé hacer estas dit en cosas. dit, ik kan dit en dit doen. O sea, voy tipo persona buscando trabajo. Dus alsof iemand op zoek is naar een Le werk. voy a decir lo que yo sé hacer. En ik zal ze laten weten wat ik Puedo kan hacer doen. esto, Ik kan dit en dit puedo doen. hacer lo otro Ik kan het andere y doen. puedo hacer lo otro. En dit ook. Y soy el vecino de la número 22. En ik ben de buurman van Y nummer por detrás, 20. y por detrás le voy a poner allí. En achter zal ik ook Y en schrijven. mi casa oramos por En in necesidades. mijn huis bidden wij voor noden. Si tú tienes una necesidad, Als u een nood hebt, entonces ven a mi casa. dan kom naar mijn huis. Cualquier necesidad. Welke nood Y ahí dan lo ook. dejo. En daar laat ik A lo het. mejor se va a picar por dentro. Misschien zal diegene boos Puede que worden. me vuelva a saludar En zal me niet meer groeten o puede misschien. que no. Of misschien wel. Pero me da igual. Maar het boeit me eigenlijk He niet. cumplido. Ik heb mijn deel gedaan. He tocado su puerta. Ik heb de deur geklopt. Le he dicho quién soy. En ik heb gezegd wie ik Y le he ben. dicho también lo que puedo hacer por él. En ook wat ik kan doen voor diegene. Eso es extender la obra de En dat is Dios. het werk van God uitbreiden. Determinación en romper, usted sabe, esquemas. Vastberadenheid. En romper cualquier tipo de barrera. Om alle grenzen over te gaan. Si ellos tienen una forma de ver la vida, Als zij een manier hebben pues van Dios kijken nos da naar het sabiduría leven, para verla de la manera en que Él dan la zal ve. God iets doen zodat ze ook kunnen zien hoe God Porque naar de si dingen yo kijkt. pude entrar en el plan de Want als Dios, ik in het plan van God ellos kan también komen, van a entrar en el plan kunnen de zij Dios. dit ook doen. Ellos no van a ser exentos, o sea, afuera no van a Zij quedar. zullen niet buitengesloten worden. Porque la Biblia habla acerca de algo muy Want de interesante. Bijbel spreekt over iets dat heel Dios interessant is. juzgará a vivos y a God muertos. zal levenden en doden Pero rechten. usted y yo somos Rechten. responsables si predicamos o no Maar u en ik predicamos. zijn verantwoordelijk om zijn woord te aankondigen. Y yo no quiero que mis vecinos se pierdan. En ik wil niet dat mijn buren verloren gaan. Así que hermana, a veces da un poquito, usted sabe, como de desconfianza. Dus soms heb je een beetje A lo ontrouw. mejor no me van a entender. En misschien denk je, ze zullen A mij lo niet mejor no se begrijpen. va a inclinar a escucharme. Of ze zullen niet naar me Pero luisteren. tenemos que romper estos esquemas. Maar we moeten dit voorbij gaan. Escuchen o dejen de escuchar. Luister of luister Era eens la voz de niet. Dios siempre sobre los profetas. Het was altijd de stem voor Tu de papel es profeten. ir. Jouw rol is om daarheen Así te que yo gaan. tengo que tomar la misma actitud que Dus el ik moet mismo dezelfde Josué. houding hebben die Joshua nam.
Aunque él tenía 3 puntos que estaban en Ook al desfavor. had hij 3 punten die tegen hem No waren. obstante, hermano, en ese pasaje que hemos leído, Daar wat wij gelezen hebben, encontramos lo siguiente. zien wij het volgende. Nunca Josué dijo, Nooit zei Joshua, no iré. ik zal niet gaan. Eso me inspira. En dat inspireert Eso me mij. da confianza. Dat geeft mij trouw Con en todas estas vertrouwen. cuestiones que venían, Door al deze dingen die kwamen, no habían entrado en la tierra prometida waren zij niet in het beloofde land y ya gekomen. Dios les estaba hablando de los problemas que En venían. God sprak over de problemen die Pero zouden yo hoy, como naderen. dijo Josué, Maar zoals Joshua zei, tomo la misma actitud. ik neem dezelfde houding. ¿Cuántos quieren ser Josué en esta tarde Velen aquí? willen vanmiddag Joshua zijn. Necesitamos el coraje de Josué. We hebben de moed van Joshua Necesitamos la nodig. valentía de Josué. We hebben de moed van hem Hay nodig. una obra que está esperando. Er is een werk dat op ons Una wacht. obra que necesita ser extendida. Een werk dat uitgebreid moet worden. Una obra que Dios dice, tú eres Een parte de werk esa dat obra. God zegt, jij bent deel hiervan. ¿Verdad que era fácil para Dios hacerlo de otra manera? En het was misschien makkelijk voor God om op een Quitar andere ese manier pueblo. te doen. Quitar ese pueblo Om het volk weg te nemen. y ir y plantar algo nuevo y distinto en las En tierras que él heen gaan había en iets prometido a nieuws Abraham. leggen in het beloofde land. Pero Dios no trabaja así. Maar God werkt niet zo. Dios tiene su forma de trabajar. God heeft zijn manier van werken. Por eso yo quiero inspirarte en esta En tarde. daarom wil ik u vanmiddag Si hay inspireren. situaciones que te están deteniendo, Als er situaties zijn die u confía más tegenhouden, en Dios. vertrouw meer op God. Busca más a Dios. Zoek God meer. Emprende determinación sobre tu vida. Heb vastberadenheid Hermano, in uw cuando yo me leven. paralizo, Op het moment dat ik mij zelfs mira, stop. si usted quiere ver una persona paralizada, Als u iemand wilt zien dat a gestopt veces es is. difícil aquí en Holanda, ¿verdad que sí? Soms is het moeilijk hier. Yo nunca he visto una persona quieta. Ik heb nooit iemand Siempre vast zien andan. staan. Ajá. Es Ze zijn difícil, altijd ¿verdad? bezig. Es complicado aquí. Het is ingewikkeld Pero om si usted iemand quiere ver una verlamd te persona zien. quieta Maar als u iemand wilt zien o dat alguien que fue quieto, stil is, vaya a un cementerio. dan moet u naar een begraafplaats gaan. ¿Sí? Y usted sabe que él va a estar ahí todo el tiempo. En u weet dat diegene daar zal blijven. Por eso el salmista le hablaba al Señor, a Dios de la misma manera. En daarom sprak God tegen David op dezelfde manier. Cuando él estaba en situaciones de riesgo, Toen hij in situaties el cielo was cerrado, en de hemelen dicht él waren, le decía a Dios, zei hij tegen God, ¿acaso los muertos te alabarán? de doden zullen u prijzen? ¿Habrá memoria de ti allí en los sepulcros? Zullen ze u herdenken daar in de begraafplaats? Determinación. Vastberadenheid. Yo sé que tengo esta situación, Ik weet dat ik deze situatie pero cuando voor me yo heb. determino entonces avanzar como Maar Dios wanneer ik avanza, besluit om vooruit te gaan zoals entonces God vamos a vooruit gaat, alcanzar resultado. dan zullen wij Y resultaten déjame boeken. decirte algo más. En laat me u nog één ding Cuando zeggen. yo activo esta determinación, Wanneer ik deze vastberadenheid alguien va a activeer, beneficiarse de esa dan zal iemand hier ten determinación. goede uitkomen. Y es esto lo que tenemos que ver. En dat is wat wij moeten zien. Porque aunque Dios sabía que iba a haber problemas allá, Want ook al wist God dat er problemen no zouden obstante zijn, Dios también estaba viendo lo que allá iba a suceder en Zag hij favor ook de su obra. wat er zou gebeuren met het goede van zijn werk. Porque él estaba hablando en un tono Want hij sprak op een toon donde no cerraba definitivamente que esa iba a ser la conclusión. waarin hij de conclusie niet vertelt. Porque si Dios sabe que todo va a ser horrible y oscuro y Want als God terrible, weet dat alles donker zal zijn, entonces Dios le dice a Moisés, dan zegt God tegen Mozes, Moisés, vas a morir. Mozes, je zal Llámame a sterven. Josué. Bel Joshua. Y le vamos a decir a Josué, En we gaan tegen Joshua Josué, tú zeggen, también vas a morir. Joshua, jij zal No ook puedo sterven. con este pueblo. Ik kan niet met dit volk. Pero a Dios le captó la atención del corazón de Josué. Maar God trok het hart van Que Joshua así aan. sea nuestro corazón en esta En dat ons mañana. hart ook zo mag zijn. Tenemos que tener corazones decididos. We moeten harten hebben die vastbesloten Decisión, zijn. determinación. Om besluiten te Algo va a nemen. pasar. Iets zal gebeuren. Hablaba como en primer lugar Ik sprak als eerst confianza en Dios. met vertrouwen in El God. Dios que te llamó. De God die u riep. Hay una historia que a veces yo quiero y cuento en estas partes. En er is een verhaal die ik hier zie. Que digo que la historia donde más a veces ¿El verhaal? nos golpea a cada uno de nosotros. Die ons allemaal aanraakt. La separación de familias. De families die uit elkaar gaan. O sea, la separación de familia por causa de ir a hacer una obra. De scheiding van families. A Door het veces werk tener van que iemand. dejar un país Soms een werk moeten laten. para ir entonces a un país que no conocemos. Om naar een ander land te gaan. Y para también allí en ese lugar dejar de que nosotros tengamos relación otra vez con nuestra familia. En ook daar waarin wij geen relatie hebben met onze familie.
En nuestro caso ha pasado. In ons geval is dit Y gebeurd. estoy seguro que en el caso de muchos de ustedes también ha pasado. En ik weet zeker dat bij velen van jullie ook. Pero déjame decirte, hermanos, Maar laat me u zeggen, que broeders, todos estos años que hemos pasado siempre ausente o alejados, dat gedurende al deze jaren waarin wij aanwezig zijn estábamos en geweest, contacto vía telefónica. wij telefonisch in contact waren met Y onze desde el lugar familie. donde yo estaba allí sirviendo, En vanaf de plek waar ik aan het dienen was, siempre orábamos a Dios a favor de ellos. badden wij altijd tot God voor hen. Entre el caso de toda mi familia, En in het geval van mijn hele familie hubo mucha necesidad, mucha situación conflictivas. waren er veel noden en conflicten. Pero yo un día me hice una pregunta allí Maar ooit en stelde ik ese mij de lugar. vraag, daar waar ik was. Llegó la noticia, la primera noticia que nos llegó a Het nosotros. nieuws kwam naar ons toe. Tu madre tiene cáncer. Jouw moeder heeft kanker. Es duro. En het is hard. Pero también me hice la parte y dice, Señor, Maar ook stelde ik me vragen en ik yo zei, no me Heer, llamé a mí mismo aquí a este lugar. ik heb mijzelf niet hier geroepen. Amo a mi madre, Ik heb mijn moeder pero lief. yo sé que tú la amas más. Maar ik weet dat u haar meer Siento van haar el houdt. deseo de estar con ellas. En ik voel het verlangen om met haar te zijn. Y déjame decirte que en medio de toda esta situación, En laat me u vertellen, te midden in deze situatie, decidí emprender algo. besloot ik om iets te doen. Y dije, voy a orar por ella. En ik zei, ik ga voor haar bidden. Porque también me hice una pregunta. Want ook stelde ik mij een Si vraag. yo estuviera con ella, Als ik met haar was, ¿qué otra cosa puedo hacer? wat kon ik anders doen? Orar, Bidden. la atendería, Dan zal ik voor haar le daría mi zorgen. calor. Dan zal ik haar mijn Mi warmte afecto. geven, mijn liefde. Mamá, peleamos juntos aquí. En zeggen, mama, we Pero strijden samen hier. cuando yo la llamaba, le decía esas mismas palabras. Maar toen ik haar belde, zei ik hetzelfde. Llegó una oportunidad En er kwam ooit een kans que las cosas entre familia, dat de dingen tussen de familie, en sus visitas a los médicos, in zijn bezoeken naar de mi hermano dokters, deseó tenerme allí en ese lugar. mijn broer daar was. Decía, vente para acá, En zei, kom naar hier. te necesito aquí en este lugar. Ik heb je hier nodig. Y fueron pasando los días En de dagen gingen voorbij. y yo decidí orar a Dios. En ik besloot om te bidden A tot lo mejor God. se puede ver como un corazón malo, En misschien kan je het zien dat Pero het déjame een slecht decirte que hart no. gedaan is. Maar laat me je zeggen dat het niet zo porque is. cuando yo empecé a orar en aquel lugar, Want toen ik begon te bidden op dat algo moment, empezó a suceder en el otro lugar. begon er iets te gebeuren. Llegó un momento En er kwam een moment en que la noticia nos fue dada, dat er het nieuws kwam. la definitiva. De laatste nieuws. Tu madre está libre de cáncer. Jouw moeder is vrij van kanker. Fue liberada, Ze werd bevrijd. fue sanada de Ze cáncer. werd genezen. Pero ¿sabes qué? Maar weet u wat? Aunque una y otra noticia estaban presentes, Ook al kwam het een en het ander nieuws. la de que ella, lo que ella estaba, o sea, ella fuera, En dat wat zij was. y en lo que hoe ella, ze zich ella bevond, ahora ya no es. En wat zij nu is. Y cuando llego a Venezuela, En toen ik in Venezuela me kwam, encuentro con algunos de mis hermanos. kwam ik een van mijn broers tegen. La noticia que yo traigo es la que voy a celebrar. En het nieuws die ik breng is degene die ik zal Porque vieren. Dios sabe realmente cuál era mi situación en aquel Want sitio. God wist wat mijn situatie was. Así que cuando llego allá me encuentro con mi hermano. Dus toen ik daar kwam, kwam ik mijn broer tegen. Y mi hermano entonces me habla En mijn broer spreekt de una manera como un reclamo. op een manier waarop hij iets van me eist. Debiste haber estado en este Je lugar. moest hier zijn. Es más, el debiste se puede pasar. Je moest hier zijn. Pero cuando yo veo la siguiente parte que dice, Maar wanneer ik het tweede deel hoor, los hijos que tú tienes no son hijos, no son nietos de tu madre. de kinderen die je hebt zijn toch kleinkinderen van je No moeder. tiene ella derecho a disfrutar de sus nietos. Heeft zij geen recht om te genieten van haar kleinkinderen? Yo dije dentro de mi Señor, En ik zei in mij, Heer, yo vengo para celebrar. ik kom om te vieren. O lo callas tú Of u laat hem o lo stilhouden, callo yo. of ik doe dit zelf. Y sigue la historia. En het verhaal gaat verder. En ese momento él hace silencio. Op dat moment bleef hij stil. Y le dije lo siguiente. En ik zei het volgende. ¿Tú sabes por qué yo estoy allá? Weet je waarom ik daar ben? Tú me has dicho que mamá es cristiana, Je hebt gezegd dat mama christelijk papá is. es cristiano. Dat papa christelijk is. Pues si ellos dos son cristianos, En als zij beide ellos christelijk tienen zijn, eternidad segura. dan hebben zij een zekere Ellos saben a dónde eeuwigheid. van. Zij weten waar ze Y heen yo gaan. tengo la garantía En ik heb de de garantie que los voy a volver a ver. dat ik ze terug zal Pero zien. ¿sabes tú algo? Maar weet je één ding? Los que están allá donde yo estoy, Degenen die daar zijn waar ik 80 ben, millones de habitantes, 80 miljoen inwoners, ellos no saben para dónde van. zij weten niet waar ze Dios heen quiere gaan. que estemos donde están esa gente. En God wil dat we zijn waar Porque zij si zijn. ellos nos ven a Want nosotros wanneer zij ons zien, seguros,
Zeker. Aunque estemos en terreno contrario, Ook al zijn we in een ander aunque terrein. hayan barreras en ese lugar, Ook al zijn er pero ellos nos están obstakels. viendo en esa En nación. zij ons daar zien. Ellos necesitan ver que hay algo que está sucediendo en medio de Hebben su zij het nación. nodig dat ze zien dat er iets gebeurt. Dios se encarga de En nosotros. God zorgt voor ons. Confianza en Dios. Vertrouwen in God. Necesitamos creer en Dios. Wij hebben vertrouwen Y in en God. esta circunstancia más que nunca. En meer in deze situatie. Dios no nos va a pedir a nosotros algo que no nos cueste. God zal niet iets van ons Él va a vragen wat pedir ons niet realmente kost. algo que cuesta. Hij vraagt ons Ese van es el ons iets wat tamaño ons de la kost. obra de Dios. En dat is het grote van het werk van God. El problema mío no es cómo se va a hacer. Mijn probleem is niet Ese es afvragen hoe problema het de gedaan él. gaat worden. Dat is zijn probleem. Ahora lo que yo le digo al Señor En es, wat ik de Heer nu zeg is cuenta dan, conmigo. u kunt op mij Yo rekenen. quiero ir allí a ese lugar. Ik wil daarheen gaan. Así que yo pude ver tantos Dus milagros ik kon zoveel wonderen zien. simplemente por la determinación de estar allí en ese lugar. dat ik vastberaden was om daar te zijn. Hoy recuerdo todos mis amigos En vandaag herinner ik al mijn que vrienden quedaron en esas die naciones. daar bleven in die naties. Con algunos de ellos mantenemos En comunicación. met sommige van hen hebben wij nog Unos de communicatie. ellos llegaron a saber quiénes En somos, een van hen konden weten wie pero wij no zijn. no nos acusaron. Maar ze hebben ons niet Y berechtigd. número dos, la amistad sigue todavía con En met ellos. twee van hen is de Entonces yo vriendschap er digo, nog Señor, steeds. valió la pena. En dan kunnen we zeggen, Heer, No het is se de han moeite convertido waard. algunos de ellos, Sommigen zijn niet bekeerd, pero ya son responsables. maar ze zijn Ya verantwoordelijk. yo me quité de encima de la responsabilidad de no haberle predicado. Ik heb de verantwoordelijkheid Ya les goed pasé a ellos, genomen. usted sabe, la forma en que ellos pueden ser En libres. ik heb hen de manier gegeven waarop ze Y bevrijd esto para kunnen mí es zijn. paz. En dit voor mij brengt Así vreugde. que en segundo lugar, En vrede. Dus ten tweede quiero decirte algo más. wil ik u nog iets zeggen. Cuando Dios hablaba con Moisés y con Josué, Toen God met Joshua en Mozes sprak, también Dios estaba interesadísimo was God ook geïnteresseerd en que lo que Él habla in dat wat hij zegt, hay que guardarlo. dat je het moet bewaren. No sé si usted me entiende, Ik weet niet of u me begrijpt, o mejor dicho, si yo me explico. of ik mij goed uitleg. Lo que Él dice, Wat hij zegt, Él pide que lo guardemos. vraagt hij dat wij het moeten behouden. Sí. Hoy yo estaba pensando un poco con respecto al contexto donde me encuentro. Vandaag dacht ik na in de context waarin ik mij bevind. A veces pensar en guardar algo. En soms denk om iets te behouden of bewaren. Yo no sé, pero hasta ahora yo no he encontrado a alguien que guarde algo. En tot vandaag heb ik iemand niet gevonden die dit doet. Lo único que se guarda es el dinero Het enige wat je kan bewaren is het geld. y las joyas. En de sieraden, de schatten. Pero hoy día Maar vandaag de dag, hasta la palabra de amistad se está perdiendo. zelfs het woord vriendschap gaat verloren. Se están perdiendo muchas cosas. Veel dingen gaan verloren. Yo no sé si es tu experiencia, En ik weet niet of dit door pero a ervaring mí esto komt. también me confronta. Maar dit confronteert mij ook. Si yo le dije que era su amigo Als ik zei dat ik zijn vriend was. y yo vengo de experimentar, hermano, usted sabe lo que es en la vida tener un solo amigo. En weet u wat het is om alleen één vriend te hebben in je leven? Era tan introvertido Hij was zo introvert. que no tenía amigos. Ik was zo introvert dat ik geen Solo vrienden tuve had. uno Ik had slechts één. y un día peleé con él En op een dag heb ik ruzie y nos gemaakt met hem. separamos En we gingen uit y elkaar. sentí soledad. En ik voelde eenzaamheid. Así que dije, mejor me reconcilio. Dus ik besloot om weer Porque vrede es te malo sluiten. estar solos. Want het is niet goed om alleen te zijn. Así que mirando esta situación Dus que kijken estamos naar deze confrontando situatie hoy, die wij nu aan het confronteren zijn. situaciones que vinieron sumándose a lo largo de la vida. Situaties die kwamen in het leven. Recuerdo una señora que yo le dije, señora, En ik alquílenos su herinner casa. een vrouw die ik zei, Y esta señora dice, ontvang ons aquí in se lo je huis. alquilo. En ze zei, ik kan het verhuren. Y ella se adelantó y dijo, En ze zei, si algo pasase en esta casa, als iets hier zal gebeuren in dit huis. si viniese la policía a esta casa, Als de politie zal komen aquí hier, estoy yo, dan ben ik hier. llámeme Bel y mij. yo vengo en su ayuda. En ik zal komen en u Eso te fue en helpen una staan. tierra donde yo no conocía a nadie. En dat was in het land waar ik niemand kende. Así que entonces Dus toen empezamos la vida en esa casa. begonnen wij een leven daar in dat huis. Y cuando empezamos la vida, En toen wij het begonnen, a los pocos días llegó la een policía. paar dagen daarna kwam de politie. Nosotros nos habíamos mudado de un lugar a otro. We waren verhuisd van een plek naar de Y en andere. esas tierras es necesario que después que te mudas, pasar por la policía y En decir daar is het dónde nodig vives om als ahora. je verhuist, je naar de politie moet gaan om te vertellen waar je nu Así leeft. que lo primero que se me vino a la cabeza fue que Dus llamar a het la dueña de la eerste casa. wat mij in mijn hoofd kwam was het eigenaar bellen van het Porque el huis. policía había dicho, Want de politieman zei, aquí la dirección no es correcta. hier klopt het adres niet. Entonces viene una multa sobre ti. Dus dan kwam er een boete. Pero ya usted sabe el tipo de multa. En dan weet u al wat Hay voor dos maneras boete. de pagarla. Er zijn twee manieren die je deze La kan legal betalen. De legale of illegale.
Agarro el teléfono Ik pak mijn y le telefoon digo, señora, en zeg mevrouw, tengo la policía en casa. de politie is hier bij No mij le thuis. digas que yo estoy aquí. Ze zegt, zeg niet dat ik hier Yo ben. no te conozco, no Ik le ken hables jou de niet. mí. Spreek niet over mij. Y yo, ¿y qué es esto? En ik dacht, wat is dit nou? No me dijo que si algo pasaba. Ze zei toch dat als er iets gebeurde, ik Hermano, haar kon cosas bellen? como estas En dingen zoals se están deze, perdiendo. de dingen gaan Y para verloren. poder avivar la obra de En om Dios, het werk van God te kunnen necesitamos opwekken, determinación. hebben wij Si vastberadenheid yo digo que nodig. soy tu amigo, Als ik zeg dat ik debo je ser vriend tu ben, amigo. dan moet ik je vriend ook Debo zijn. permanecer siendo amigo. Dan moet ik altijd te vriend zijn. Posiblemente habrán días En er zullen mogelijk en que dagen yo komen presentaré una cara que no te gustará. waarin ik iets zal doen wat Pero jou no niet quiere decir que no soy tu behaagt. amigo. Maar het betekent niet dat ik je vriend niet meer ben. Dios le dijo al pueblo de Israel, En God zei tegen het volk van Israël, guarden estas palabras. bewaar deze woorden. Me encanta algo, hermanos. En ik hou van ¿Sabes iets por qué hier. debemos guardarla? En weet u waarom wij dit moeten Porque doen? la dijo él. Omdat hij het zei. La dijo él. Hij zei het. Y si él la dijo, En als hij het heeft gezegd, algo hay en esa palabra. dan is er iets daar. Algo va a acontecer si yo la guardo en mi Dan zal er vida. iets gebeuren als ik deze bewaar in mijn Pero sabes leven. que hoy día hay personas que dicen, Maar weet u dat vandaag de dag er mensen zijn die zeggen, tengo problemas de memoria. ik heb geheugenproblemen. No se me queda nada. Ik kan niks onthouden. Pero cuando usted le ve el cuadernito, Maar wanneer u naar het schriftje tienen kijkt, apuntado allí hebben ze alles daar quiénes geschreven. son los que le deben. En degene die hen nog geld schuldig zijn. Sí. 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 Entonces yo determiné escribir algo. Dus ik besloot om iets te schrijven. ¿Sabe qué determiné yo? En weet u wat ik besloot? Que el que no graba un texto en su cabeza Dat degene die een tekst es porque niet no ha leído la Biblia kan bewaren in zijn hoofd, is omdat het de Bijbel niet heeft gelezen. o no le interesa. Of het interesseert hem of haar simpelweg niet. No se me ponga serio. Regáleme una sonrisa. Gracias, licenciada. Sí, hermanos, Ja, broeders. es guardarla. ¿Sabes por qué? Het is deze bewaren. Weet u waarom? Porque Dios dice que la debo guardar. Omdat God me vraagt dat ik deze moet Porque bewaren. si Él dice que yo la debo guardar, Want als hij zegt dat ik het moet es bewaren, porque ya Él la ha guardado. is het omdat hij het eerst heeft bewaard. Él sabe cuándo esa palabra Hij weet wanneer dat va a woord tomar acción. actie zal ondernemen. Esto me imagino yo que le llegó a Josué En dit kwam tot Joshua como la energía suficiente para hacer frente a todo als lo que iets se le venía. voldoende om hem de kracht te geven om alles te doen wat hem Josué gevraagd no werd. argumentó nada. Joshua stelde geen vragen Josué se mantuvo y of dijo, voorwaarden. yo sé que tú has Hij dicho zei, ik weet dat u que gezegd si hebt, guardo esta palabra, dus ik bewaar dit woord. entonces esta palabra En dan zal dit woord me ayudará a llegar a cualquier puerto. mij helpen om tot welke A deur dan cualquier ook te pueblo. komen. Welk volk Podrán dan ser ook. anaseos, Ze kunnen podrán ongelooflijk ser los zijn. más gigantes de toda la Ze kunnen de tierra, grote zijn pero van het esta hele palabra land. me guardará a mí. Maar dit woord zal mij Esta bewaren. palabra me dará la victoria. Dit woord zal mij de Esta overwinning palabra me geven. hará exitoso Dit donde woord quiera que yo zal vaya. mij succesvol maken waar ik ook heen Por ga. eso es necesario guardar su En daarom palabra. is het nodig om zijn woord te bewaren. Brinden un fuerte aplauso al Señor. Hartelijk applaus voor de Heer. Gracias a Dios por la palabra que nos has dado. Dank u God voor het woord. Vuelvo a recordarte algo. Ik herinner u nog iets. Si Él dice que la guardemos, Als hij zegt dat wij het moeten es porque bewaren, Él lo dijo. dan is het omdat hij het gezegd Y heeft. si Él lo dijo, En als hij het gezegd Él heeft, la va a cumplir. dan zal hij deze volbrengen.